Palioù Brudañ Skignañ a zo diorren an eskemm abadennoù peogwir bemdez, bemdez bemnoz e vez eskemmet abadennoù etre ar pevar radio. Broudañ da genproduiñ, neuze ar bern abadennoù a vez produet ha kenproduet, da skouer ar programm Keleier ar Vro a vez kenproduet etre Brudañ Skignañ hag ar pevar radio. Brudañ Skignañ da skouer, e-touez an pemp implijad a zo, ha neuze en o zouez pevar c'hazetenner hag unan a zo e-barzh pep radio. Ha gante e vez fardet bemdez programm Keleier ar Vro. Evel-just e vez labouret diwar ar c'hehentiñ evit lakaat labour ar radioioù da vezañ anavezet gwelloc'h ha diorren ar binvioù skignañ. Just a-walc'h, Radio Breizh, Picnet a zo ur benveg evit diorren ar binvioù skignañ peogwir bout a rez e Bro-C'hall eo kompliket-kenañ aze skignañ war ar gwagennoù FM peogwir eo pep tra a zo meret gant ar CSA. Diaes-kenañ eo kaout frekañsoù FM neuze, ben bremañ zo ur benveg Internet a ro an tu da skignañ n'eus forzh pelec'h e Breizh met ivez er bed a-bezh ha ne goust ket kalz a dra. Neuze, ben, perak hon eus krouet al lec'hienn eo ben, evit ma, ma vo ar muiañ ar gwellañ a dud o selaou ouzh an abadennoù radio. Ivez ober ouzh modoù nevez an dud da zaremprediñ ar mediaoù enlinenn peogwir an dud a oa o c'hortoz al lec'hienn e-giz-se. A-raok e oa Stalik, benn ar fin Stalik a zo bet lonket etre krochedoù gant Brudañ Skignañ evit ar merañ ez oa evit e oa aesoc'h evit evit ar merañ melestradurel ekout. Petra hon eus graet ivez pa hon eus savet al lec'hienn? Bon, a-raok 'm eus labouret e dastum, neuze bon voilà, eo bet an dilaouiñ ha neuze ar fed lakaat an abadennoù enlinenn aze pa eo bet pa eo bet krouet al lec'hienn eo bet graet e seurt e vefe dilaouet dija an abadennoù. An animateur n'en deus ket ar santimant d'ober ul labour delaouiñ, mais voilà, me me gave un tammig domaj aze e ve ober podcast ha da c'houde pa vez emglev gant da skouer evit RBG, Radio Bretagne zo emglev gant digant departamant, e ben ret eo d'ur paotr a vicher adober al labour, adselaou an tra neuze kement hag ober, ober al labour diouzhtu. Peogwir bloavezhioù war-lerc'h eo ret eo adselaou an abadennoù, kemer a ra amzer spontus neuze, bon voilà. Ret hon eus lakaet hon eus e pleustr ur protokol teknik evit saveteiñ hag ober mat pep tra.